Durante fin di siman Skol pa Polis Watty Vos tabata bon bishita durante nan famoso Open Dag kaminda grandi i chikito por a gosa di diferente presentashon i demostrashon enkurashando esnan ku kier yuda nan pais pa bira polis. E Open Dag ayera a tuma lugar un bes mas, un evento sumamente eksitoso organisá pa Kuerpo Polisial kaminda ku komunidat ta haña un oportunidat pa mira e trabounan ku ta wòrdu hasi diariamente dor di Kuerpo Polisial, e komplikashonnan ku bo ta wòrdu konfrontá kuné tambe den hasimentu di e trabou aki i e rason pakiko sierto instrumentonan i medionan ta wòrdu usá. I mi tin ku bisa ku grandemente pa mira e públiko tabata presente atrobe i mi mes tabata presente tambe. Mi no por a keda henter dia manera ta kustumber si, pero nos tabata einan i un kos ku a kapta mi atenshon ta e kantidat di hóbennan, muchanan hopi yòn ku ta bin, ku ta sumamente entusiasmá i tin mayornan ku ta bisa bisa nos ku ta for e seis ora i meinta e yunan a kuminsá lanta nan kaba bisa nan ku nan ke bai na polis. Ke men mi ta kere ku e ta un forma pa nos yega mas serka di e komunidat i asina e mustra e komunidat ku polis ta ei berdaderamente pa sirbi e komunidat i ku ta únikamente ora hende no ta kumpli ku órden i ku reglanan ku nan ta haña nan den konfrontashon ku polis. Asina otro forma tambe nos a pone nos maskota a presentá, huramentá na skol di polis ayera ta nos Shoko Polis ku tambe tin un ròl pa bai hunga mas oro na presente den diferente eventonan kaminda ku Kuerpo Polisial ta presente i asina ei eduká hóbennan i mas ku tur kos tambe motivá hóbennan pa no solamente pa ta bira polis pero pa haña komprenshon i rèspèt tambe pa e trabou di polis. Tabata un dia yená ku aktividat ku un i tur por gosa di dje te den oranan di atardi. Johnny, tin un dicho ta bisa cu bo liña mester ta na awa. Well, Lotto, e loteria di Aruba a informa nos cu Lotto 5 ta creciendo, shonan? Sí. El a yega tremendo suma di 525 Mil mil florin. florin y e ta hunga mañan Mañan. anochi.